mũũngamĩi mũnene wa voma kana wa ũthũkũmi vomanĩ ya President State House, Katoo Ole Metito, nĩwaĩkĩĩthya kana sikũkũ ya Madaraka Day ĩkatwaiwa kauntinĩ ya Kitui na vayingwa mawalyũku ona amwe manesa ĩkwa kũvetanga kyathĩ kĩu kauntinĩ ya Kitui. Katoo nĩwaweta kaunti ya Homa Bay nĩyo ĩkalany'a kyathĩ kya Mashujaa Day na mĩvango yonthe kũkonya kũsesea budget sya syathĩ ii ilĩ yĩ vo, vala watetea mawalyũku ala maendee kũtwaiwa nthĩnĩ wa myako ya State House. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Nairobi, Ben Mwaka, na ĩlivoti. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya ũsesei wa nthĩnĩ na ngwatanĩo ngamanĩ sya silikalĩ, Katoo nĩwavetanga wia kana sikũkũ ya Madaraka Day nĩkũvetangwa kauntinĩ ya Kitui, vala walũmĩlĩĩlya vaina mawalyũku ona amwe ta ano na kyathĩ kĩĩ kĩ o Kitui o ta tene. What is going to Homa Bay is Mashujaa, which is in October. Madaraka this year will be held in Kitui County. So Mashujaa will be in Homa Bay and Madaraka Kitui. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaweta kyathĩ kya Mashujaa Day nĩkyo kĩkatwaiwa kũya kauntinĩ ya Homa Bay, na mĩvango ya syathĩ ii ilĩ vamwe na budget syoo nĩyĩendee ungu wa ũsũvĩĩku mũnene. But I'm very concerned about your mention of budget cuts and the Madaraka Day celebrations. Some of our targets are these national celebrations, and they are constitutional, so they will be there. They have to be there. The budget notwithstanding, they have to be done. Ĩngĩ, Katoo Ole Metito nĩwatetea moalyũku maingĩ ĩũlũ wa sula imbya ya State House, vala walũmĩlĩĩlya mwako ũũ wĩnevĩndũa ũndũ ũnatũa ũilyĩ tene. You know, people are just seeing from far. They haven't gone to the building to see that we have not lost any structural, you know, design. You know, I heard people saying the roof is no longer there. The building is not a flat roof. Actually, the roof itself, the way it was, it's still there. It's just, yeah, it is still there. Yeah, it's actually, it's so beautiful. Maybe the moment, because it's not yet complete, so we have not even gone back to it. The moment it is ready for occupation, we will invite the committee and also the media to see that it is even an improved structural design. There is nothing much lost as far as the heritage is concerned. Nĩwaweta vayingwa mbesa ona imwe itũmĩkĩte kwĩka moalyũku aa kuma mbajetinĩ mwanya ya State House, vala waweta waki mbya wa ngalĩko kĩvathũkany'o sya State House ĩĩ wĩthĩĩtwe ũũngamĩtwe nĩ ngava kĩvathũkany'o sya ũsesei ta mũvĩa wa NIS na mũvĩa wa maũndũ ma ita na mũuo wa nthĩ. We know that Kenyans are suffering now and people are being asked to tighten their belts. The first belt that must be tightened is State House. And I think we are spending too much money beautifying State House, which can wait until times are better. I said earlier, the funding is not through this 1017. Some is through NIS, some is through defense. They really took it to make it a security area. And so they are the ones doing it. It's not this vote 10. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.